wabarakatuh. اللهم اغفر له وارحمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. الباب الثامن في أخذ العلم من الثقات. Bab kedelapan pada menerangkan mengambil ilmu daripada orang yang terpercaya. Ureuëng siqah. قال الفقيه رحمه الله: ينبغي ألا يؤخذ العلم إلا من أمين ثقة، لأن قوام الدين بالعلم. Oh, qiwamun, muqawam. Qiwamuddin. لأن قوام الدين بالعلم. Sepatutnya telah berkata faqih rahimahullah, Abu Lais As-Samarqandi, sepatutnya bahwa jangan diambilkan akan ilmu, أي ألا يأخذ العلم. Jangan diambilkan akan ilmu kecuali daripada ureuëng yang terpercaya. ثقة, lagi yang siqah. Sama cit siqah ngon amin. Amin nyoe boh ureuëng yang dapat tapercaya, ureuëng yang jujur. Hah? Ureuëng yang amanah. Siqah nyoe terpercaya lom, sama cit bacut ho. Tapi nyan na beda antara siqah ngon amin nyan. Cit kalon. Hah? Nyan pasti na beda. Nyan, ka. Pakon harus tacok ilmu nyoe daripada ureuëng yang siqah? Hah? Ureuëng yang amanah, ureuëng yang terpercaya. لأن قوام الدين بالعلم. Karena bahwa sungguh qiwam, tiang, kokoh, penyangga agama itu dengan ilmu. Ha, nyoe untuk teudong agama, nyoe untuk kokoh agama, ngon ilmu kokoh. Kon ngon raya badan ureuëng. Kon ngon tiga ureuëng. Ngon ilmu. Nyan, ka. Ka. فينبغي للرجل ألا يأتمن على دينه إلا من يجوز أن يؤتمن على نفسه. Maka sepatutnya bagi sidroe ureuëng agam bahwa bék geupeucaya ianya ureuëng agam di ateueh agamanya ureuëng agam kecuali akan siman. يجوز أن يؤتمن, yang harus bahwa dipercayakan akan dia siman nyan di ateueh dirinya seseorang. Nyan kalau nyoe peureulée keu ureuëng-ureuëng nyang hijrah. Hah? Bék hijrah. Ha, bék hana muphom. Hah? Nyoe peureulée. Mudah-mudahan beudideungoe lé os-os. Nyan. Maka seupatut jih bagi ureuëng agam, hana meucéh nyan, ureuëng inong roh cit. Hah? Bagi manusia, bagi ureuëng nyang meuiman, bahwa bék dipeucaya ianya siman, ianya si rajul, ateueh agamanya si rajul, kecuali akan siman yang harus bahwa dipercayakan akan ia man di ateueh dirinya man, dirinya si rajul. Jih untuk pribadi geutanyoe jih tapeucaya jih. Hah? Meunyoe untuk pribadi geutanyoe han jeuet tapeucaya, masa untuk agama jeuet tapeucaya bak jih? Nyang tacok jih keu tukang jaga, jeuet tapeucaya. Tacok jih tukang jaga harta, jeuet tapeucaya. Bèk sampai lagèe tajak jaga mie, tikoh bak mie. Jadi, seupatut jih bagi sidroe manusia, ureuëng agam, meununtut ilmu, bék geupeucaya di ateueh agama keu barang gasoe. Hah? Hana meukeulong pih bék geupeucaya cit. Nyoe, bék peumadang geutanyoe. Geutanyong bak teungku laén. Bék beupike nyan bangka geuluwa ilée mandum. Teuka uleue lhan. Nyoe ilong lagée nyan, nyoe ilong lagée nyan. Bék that peucaya bék. Hah? Makna jih peue? Nyoe meunan beu le gurée geutanyoe. Beu le gurée. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng hijrah. Ha, hijrah. Nyan jih, nyan jih sidroe ureuëng. Bék salah os. Ka salah meurunoe bak os. Keunan nyan artis-artis geutanyoe hijrah, dudoe ka bak Buya Yahya mandum. Laén teuntée hijrah awak nyoe. Laén. Laén ikalon. Laén nyoe cara nyoe. Ha, nah, ban geutanyoe ka teugabong keunan, ka salah gob mandum, meurokok geutanyoe brok. Ha, meurokok hana tateupeue meusapeue pih, meusyirek pih hantom tadeungoe. Meubid'ah pih hana tateupeue, na nyang pike bid'ah nyang meutai guléng. Ban tatamong keunan ka carông that geutanyoe. Ha, karena doktrin dari OS. Ha? Roh mita gurée-gurée nyang hana jeulaih. Jadi, ha, keu geutanyoe mandum, bék beurangkaho, bék tapeucaya menyangkut deungon agama geutanyoe, keucuali ureuëng-ureuëng nyang jeuet tapeucaya di ateueh pribadi geutanyoe. Lôn peucaya jujur jih. Ha? Maka adak mursyid-mursyid jih neu. Watée geupulang tarekat keu hana keu mandum ureuëng. Ji mursyid na jih droe keu. Nyan nyang beutôi-beutôi mursyid. Ha? Ha. Ba siuroe. Nyoe cerita. Na ureuëng jak bak Abu Seulimum. Ya, lakée tarekat. Hana neubi lé Abu. Padub geujak hana neubi. Dudoe nyak din dayang. Abu, bukan hana Abu bi deungon tarekat keu teungku. Keu ureuëng nyan, jeuet-jeuet jak. Taloe takue meuhanjeuet dalat, meuhanjeuet dalat bak takue asée. Jadi, lam peurjalanan nyan, ya, ureuëng nyan, teuh beuet hana geusimak kitab. Lôn nyang keudroe, geu keunoe, geu keudeh keudroe. Hah? Gét lé jaroe meunoe, meulagu lé tu. Pasir di pantai turut berseru. Hah? Ha, supaya umat tunaikan salat. Lagu-lagu nyan. Nanti ka geutôb kitab lé Abu. Wallahu alam. Bacut dulu. Halaman bulan, 60 na. Neulang lé Abu. Ulang. Tapi bak ureuëng teuteuntu neukheun. Nyoe hana lôn peugah pat teumpat. Hana lôn peugah Abu Tok. Nyan jih. Oh, tabaca kitab, takheun kitab, hana isimak, gadoh meulagu. Nanti ka tatôb, ka iulang. Surah makna, bang dapat datang meuyup. Nyan bak ureuëng teuteuntu, beutôi balong lah nyan. Lé ureuëng teuteuntu. Treb beuet. Tapi geuteujeuet peugah, ilôn hana treb lôn beuet bak Abu nyan. Bak Abu Tuha nyang treb lôn beuet. Tamat I'anah. Hah? Bajuri, tamat I'anah, tamat Mahli, tamat Fathul Wahab. Tapi hana lôn beuet, hana. Nyang gurée lôn asli jih. Nyang keu embong. Ha. Cuman, embong nyoe kan asai maknawi bah. Geutanyoe nyang na sifeuet, naudzubillah. Mandum geutanyoe na embong. Ha? Meulindong bak Allah. Ureuëng nyang na angkuh kibrun lam dada nyan kan? Nyan kan asai maknawi. Nyang lôn peugah kontak. Han geubi lé mursyid. Ha? Han geubi. Hanjeuet tajok. Hanjeuet talat meuh bak takue asai. Oh, asai maknawi karena sok angkuh. Nah, tarekat pun meunyoe mursyid han beurangkasoe jeuet geupeucaya. Ha, tanyoe pih bék beurangkapat tacok tarekat. Nah, itu tarekat. Eh, bagian ramah busoe, peue-peue tu. Ho na neuba lé taramah, ada taramah santan. Ui, teubiet santan, taramah busoe putra mai teubiet. Hah? Keupeue data nyan? Inoe nyang muphom ureuëng nyoe bagian iéleumé-iéleumé nyang kaya. Hebat iéleumé nyang kaya. Tapike nyoe ka tufah seumeubeuet. Tapike geutanyoe geutah kèk mahli, geutah mantek, rayah usul mapui-apui. Rupanya kon. Geurajah igoe sagai, sinoe geurajah geupèh bintéh sigoe, ha, idéh ka puléh. Keupeue iéleumé nyan? Bèk roh tanyoe, bah urusan bukon. Ya, ka keuh? Jadi, seupatut jih teuhadab talib nyoe, para peununtut nyoe, hanjeuet bèk geupeucaya teuntang agama geuh nyoe, ha, keu beurangkasoe mantong ureuëng, keucuali memang nyang jeuet geupeucaya ateueh pribadi geuh nyan. Kon peungkhianat. Memang biasa meunyoe lamiet khianat ujong. Lamiet. Nyang biasa khianat ujong. Teutap dudoe ujong nyan. Eh? Ha, lagèe nyan biasa. Ha, ka. Wa rawa Ubbad bin Kasirin. Oh, le umurnya. Anin Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala, "La tuhadditsu mimman la taqbaluna syahadatahu." Dan diriwayatkan, geurawi oleh Ubbad bin Katsir daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguhnya Nabi bersabda, ya Nabi, "La tuhadditsu," bèk engkau riwayat, jangan kamu riwayat daripada siman-siman nyang hana gata teurimong akan syahadah nyan. Bèk tapeugah sesuatu. Eh? Eh? Meuseu hadis, bèk tapeugah hadis bak jih. Meuseu haba, bèk tapeugah haba, eh? Keu ureuëng-ureuëng nyang hanjeuet tateurimong peusaksian jih. Ureuëng pasék. Syahadah jih hanjeuet tateurimong, peue tapeugah meunan itu. Eh? Peue tapeugah? Nabi. Ha. Wa an Muhammad bin Sirina qala, "Inna hadzal ilma dinun. Fanzuru amman ta'khuzuna dinatakum." Ya, bahwa sungguh ini ilmu itu agama. Maka tilik olehmu daripada siman-siman yang engkau ambil, hai mereka itu, yang engkau ambil akan agama kamu. Ha, nyoe beutaingat lé geutanyoe. Ilmu nyoe merupakan agama. Ha, ilmu agama. Eh? Ilmu fikih, ilmu hadis, ilmu nyoe macam-macam, ya. Ya, nyan agama. Meunyoe ilmu nyoe, geupeugah lé Syekh Muhammad bin Sirin nyoe, meunyoe ilmu nyoe sebagai agama, maka tilik olehmu, perhatikan olehmu, yang mendalam, amman daripada siman-siman yang engkau ambil akan agama kamu, bèk beurangkaho bak soe cok agama. Nyang jak beuet bèk beurangkaho. Ilong lah. Almarhumah mi ilong. Sibuleuen hana deungon. Entah lôn ajoe Izzuddin. Kan awai Izzuddin lôn ba keudeh. Hana deungon susah na. Hai phon hana peugah-peugah, peue jak ba aneuk mantong ubit. Entah Watèe ka sibuleuen droe lôn woe. Sehat awak nyoe mi. Nyan ho kaba, ho ya beuet bak Wahabi, kon mi pane bak Wahabi, nyang susah nyang nyan. Nyan teuwoe ka Wahabi tu, kon pane lôn aju bak Wahabi. Nyan di ureueng chik geutanyoe. Hah? Jadi lôn sangat sensitif ata nyan. Hanjeuet barangkaho. Nyoe salah tajok aneuk dia dari manyak ka i doktrin dan kawan-kawan. Soe keuneuk ubah? Soe keuneuk ubah? Nah, payah taseumiké ni. Nah, bak soe tajok aneuk. Bèk tapike semata-mata karena pre. Ureueng geutanyoe Aceh, meunyoe pre ka mbé leumak. Nyan ureueng tanyoe. Hah? Karena pre. Jok laju. Meunyoe ladôm ureueng muphom bang eu bai woe aneuk bak ma'had. Oh, ka hanjeuet nyoe, ka hanjeuet jih. Hah? Oh, ka agama sesat rupanya. Ka aliran sesat, agama sesat laju kheun. Rupanya agama sesat, geucok laju pinah. Ya. Nyoe ladôm hana bak geupike pre. Na kirém keu gobnyan lom. Eh? Dek gak sabu ketika kadang cit teh dingin ni bi. Lagèe tu nyang meubloe bak Cina cit. Ha, iseurpih geutanyoe. Murah bak Cina. Mangat. Memang agama sagai beda ngon geutanyoe, tapi cukup setia ureueng. Hai kiban setia man 8 ôn sineuk kilo. Setia lagèe nyan. Ha, kan? Jadi nyan, bak soe tacok agama. Ha, nyan payah beujeulaih. Nyan jak jok lam dayah, dayah tu. Eh? Dayah Imam Syafi'i, Imam Syafi'i tu. Syafi'i pun. Beujeulaih-jeulaih. Ha. Peue Syafi'i bin Idris, peue Syafi'i musang priek. Ha? Jeulaih-jeulaih. Bèk peungeuet-peungeuet ureueng tu. Ya, ha? Bèk peungeuet-peungeuet ureueng. Ya, peue dayah, dayah Umar bin Khattab. Dayah Ubaidillah. Nam na teupeu. Di dalam mandum bagian peugah mak Nabi, ya Nabi, lam neuraka. Peue hijrah-hijrah lagèe nyan. Hah? Lala. Nyan ka. Wa anil Hasani, dan daripada Hasan. Nyoe hana teusoe Hasan teuh. Bu Hasan Basri. Nyoe tasawuf biasa Hasan Basri, ya. Annahu qala, "Man qala qaulan hasanan wa amila amalan sayyi'an fala ta'khudhu anhu ilman wa la ta'tamidu alaihi." Imam Hasan, peue Hasan cucoe Rasulullah, peue Hasan, Hasan Basri. Daripada Hasan, bahsungguhnya Hasan berkata ia, "Man qala," bermula siman, eh? Bermula siapa saja yang berkata ia akan perkataan yang bagus, perkataan yang baik, wa amila amalan sayyi'an, dan mengerja ia akan amal yang buruk. Fala ta'khudhu anhu ilman, maka jangan engkau ambil daripadanya siman nyan akan ileumèe. Wala ta'tamidu alaihi, dan jangan gata berpegang di ateuehnya pendapat siman nyan. Ya, babah haba, men mameh that bak peugah haba. Lagèe ie tubèe batèe geuleungku, jeuet lahap ngon pulôt. Bèrèh that bak marit. Bèrèh that bak peugah. Hah? Bak tapike dia memang sufi zaman now. Hah? Buet now ikheun? Hah? Ha, ya, sufi bak tapike, eh? Ureueng jeuet that. Peugah haba leumbah leumbut, buet brok. Buet brok. Hah? Serupa, tak serupa cakap ni. Bikin, apa bikin tak serupa cakap? Ha, buet, perbuatan tak serupa cakap ni keu ureueng Malaya. Nah, tadeungoe haba mameh that. Buet nyang keu lagèe nyan. Buet brok. Seumeubeuet cit. Akai brok. Peurunoe nyang kon-kon keu ureueng. Hah? Peurunoe ileumèe-ileumèe kuéh. Ilaya-ilaya ureuëng. Nah, na cit nyang lagée nyan. Nah, kan? Nyan bék tacok iéleumé bak ureuëng nyan. Maka ilang taklim-taklim ka geupeugah, apabila gata rencanakan ya, mita iéleumé. Bék bagah-bagah that tapiôh inan, tacok sibulan tabeuet inan. Wamkuts syahraini. Tapiôh 2 buleuen takalon. Inoe ilet di balai hagoe 2 buleuen tapiôh. Takalon lé. Nyang kiban sinan. Ék taikot lanjut meunyoe ék bék. Kadang itu ék takhidmat tu. Ka keubek. Sebab ban ka tameugurée nyoe ka meusangkot-sangkot. Kadang cit nyang kon-kon di teungku nyan tu. Hah? Ha, maka takalon beugét ilée. Ha, jadi meunyoe lôn peugah sinoe lé Syekh Imam Hasan nyoe, ureuëng nyang peurkataan gobnyan gét, tapi peukeurjaan gobnyan brok, bék tacok iéleumé bak ureuëng nyan, bék tabeupeugang di ateueh peundapat ureuëng nyan. Ya, bék. Ka? Peugah droe tasawuf. Hah? Ilôn hana paih ngon teungku nyan. Itanyong tan sapeue tan igoe ka geutanyoe hana paih. Nah, Said jak bak geutanyoe keudeh. Palak geuh. Nyang sidroe Abu, jak peugah droe ka hana paih ngon Abu Tumin. Ilôn pat, i Bireuen, ilôn hana paih ngon Abu Tumin. Gen teusinggung cit. Gen idola keu Abu Tumin. Enteuk peugah hana paih, sabab hana geudeng, hana sapeue pih. Nyang geudeng pat, i Bireuen ilôn hana paih ngon Abu Tumin. Kira bak droe lôn bak putra ma urusan. Pajan ka geucue tama droe ngon Abu Tumin hana paih droe. Meunyoe lagée nyan laju. Hah? Putra droe hana paih keu Abu Tumin, putra ma nyang ka geucue atra droe. Ya? Nyoe. Putra nyang ka meuganggu Abu Tumin keu droe sehingga hana paih. Hah? Nyang meunan jubah depan. Hana peue gagét that. Nyan iji maka kena lam kaidah nahu jaweueb mubtadi ngon fa, kena fa jaweueb. Hah? Fa, fa tafri', ha? Fa sihah, fa jaweueb. Jaweueb mubtadi ngon fa ju ka lagée nyan. Nyang bak ureuëng lagée nyan, hana peue tacok iéleumé lagée nyan. Hah? Putra mah na paih, tengok sahib iéleumé nyoe kan, sahibul ilmi nyoe kan bék beunyan di tengok. Walaupun bak até teuh nyan, ha? Dah tapi-tapi. Na cit nyang memang hai tapike lé tanyoe, ka tapi-tapi. Husnudzan mantong, mungkin na tujuan droe, na meunoe, na meudeh. Ya, meunyoe memang hana setuju tanyoe, bék bak ureuëng jahé dia peugah. Ka keusidroe dah na. Ilôn hana cocok meunyoe ka keusidroe teuh. Udeb peugah rata ureuëng mai tanyoe. Ha, peue ka hebat dah tanyoe. Ha? Kira kon bak droe lôn, nyoe bak droe nyang lagée nyan jawaban. Putra nyang ka meuganggu that droe, putra nyang ka ganggu droe ni Abu Tumin hingga hana paih. Ha? Meunan jeuet lé. Daun tu putra itu biet. Nah, kan? Itu seumeubeuet keudroe, Abu geupeubleuet ureuëng. Ha? Ha, dum nan tuha mantong ék neujak trok Kuta Fajar. Di teuh meu-ék dan. Di teuh ék. Ék ho Kuta Fajar, bu ék neujak aneuk seumeubeuet. Ka hai tapi, hai taboh yum teuh. Umu ka 86 thon Abu. Mantong ék. Ka na teungku, ilôn hana paih nyan. Hana paih nyan, soe kiban hai keudéh. Nah, enggak. Wala ta'tamidu alaihi, jangan engkau berpegang ateueh pendapat ureuëng nyan. Nah, masalah lheueh bajée, bajée jubah nyoe, bajée, bajée jubah ka nyoe. Nyoe nyang jubah kah? Jih gamis. Ha, na jubah, na gamis. Gamis jubah. Syuruban na tu meunoe lom tu. Bom sabah meunoe lom. Nyang bom sabah nyan tacari bak takue. Peugah daya ju lagée bom sabah wa Hindu. Nyang nyan tacu takue. Deh. Ha, bèk that peugah ngon kon. Nyan. فإن قيل أليس قد روى أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: العلم ضالة المؤمن حيثما وجده أخذه. فإن قيل, maka jika engkau kata, hah? Nyoe kan geudebat ata likot nyoe. Nyan kata-kata ibarat lagèe nyan. فإن قيل, maka jika engkau kata, kan sungguh geurawi lé, روى أنس بن مالك, geurawi lé Anas bin Malik radhiyallahu anhu daripada Nabi alaihi salatu wasallam, bahwa sungguh Anas berkata, ya Anas, peue peugah bèk cok ileumèe, peugah, العلم ضالة المؤمن. Bermula ileumèe itu barang yang tercecer ata ureueng Islam. Dhalah, dhalah kan barang sesat. Nyan teutabôh makna barang sesat lé geutanyoe meupikiran ureueng, nyang bèk lé meunan tabôh makna. Hah? Nyoe kah? Phon-phon tadeungoe lam dayah itu kan pikiran teuh. Oh, dudoe wan teuh nyan. Dan itu nam padub gob, nam padub ramé cit nyang teureumpok beungeut lé geutanyoe wan teupulang. Barang sesat. Barang sesat. Ha, kiban sesat. Nyang keu sesat, ipike lé ureueng, rupanya kon manusia sesat, tu barang na sesat. Le cit, nyang keu meunyoe anté trok bak bajuri tu baru pat. Ha, berarti barang tercecer. Jadi, ileumèe nyoe merupakan barang ureueng mukmin nyang tercecer. حيثما وجده أخذه. Ha, pada sekira-kira didapat ia ureueng muslim mukmin nyoe akannya ileumèe nyan, akannya barang nyang tercecer, dicok ia akannya. Oh, tacok ju. Nyan. قيل, geujaweueb. Ata ilikot peugah bèk beurangkapat tacok ileumèe. Meunyoe ureueng narit, cakap tidak serupa bikin, nyan bèk cok ileumèe. Nyang pertama bèk cok. Nyang kedua bèk, pendapat nyan pih bèk tamat. Hana laju. Ya, kiban peugah droen lagèe nyan, na hadis nyang peue, na peugah lé Anas bin Malik, ya. Hah? Peugah lé Nabi, ileumèe nyoe merupakan barang ureueng mukmin nyang tercecer, pat mantong meurumpok, raba laju cok laju. Ha, cok laju ileumèe. قيل له حيثما وجده أخذه إذا كان الذي أخبره به ثقة، وكلامه ينجع. Nah, dikatakan له baginya seseorang, ha? Baginya mukmin, ha? Peue baginya mukmin, peue baginya ileumèe? Baginya mukmin, حيثما sekira-kira ada yang mukmin, didapatnya yang mukmin akannya ileumèe, dicok yang mukmin akannya ileumèe, itu apabila nah الذي, yang ipeukhabar yang الذي akannya si mukmin dengannya ileumèe itu kepercayaan. وكلامه ينجع, dan bermula ucapannya itu bermanfaat. Mujarab. Nyan nyoe tacok. Nyan meunoe, nyan meunoe geupeugah. Nyoe barang teucecer pat mantong nyang meurumpok cok, tapi pat tacok. Nyoe bèk tiak cok, meuh babah-babah buya, kumah teuh. Kumah di nyoe ikok i ngon jaroe teuntreuk. Ban ta-eu nyoe na jeuem mido, radu lagak that. Bak ikeue buya tacok ju, ikab jaroe hana lé ngon sôk jeuem treuk, jeuem kon bak talak pakèk. Hah? Kon bak talak pakèk jeuem jih. Bak na ureueng pakèk jeuem bak talak nyoe. Bak jaroe kai, ka putôh ikab lé buya, putôh cit jeuem putôh. Ha, nyan meunoe tacok tanyoe, ha, geujaweueb nyoe. Ha, nyoe ureueng mukmin, ha, ileumèe nyoe merupakan barang nyang teucecer, pat mantong meurumpok icok, meurumpok nyan icok. Nyan meunyoe ureueng nyang bak teumpat icok nyan, ureueng nyang gobnyan siqah. Peue nyang geupeugah gobnyan jeuet tapeucaya. Lalu nyan, kalam gobnyan memang bermanfaat, mujarab, kan meugeutanyoe mantong. Cit rujukan gob. Rujukan gob mah nahi. Nahi. Lah, ini agak berat hi. Meusé ilong lhèe lông bah. Abang lông. Tuhanan beuseri lông. Ureueng lhèe turi lông, padahai nyang malém jih dua. Nyoe ipike lông nyang malém. Salah. Ipike lông nyang malém. Hah? Padahai itu ulan dan lebu. Ka salah alamat. Ha, salah. salah alamat. Ya, micok rupa nyang tanyoe peugah. Padahai kon bak geutanyoe micok. Mak geutanyoe han jih jih. Payah peugah. Hah? Salah droeneuh. Keu lôn ilée licom jaroe ipai likot gurée, ya. Pane kée, ya. Ha, peugah. Ha, eh? Taeu ijok seudeukah geutanyoe, pike geutanyoe, Abu Rayeuk, eh? Payah tatanyong nyoe peue, ka oi ka bu, oh, kon lôn ipan. Ayo geutanyoe pi bak jak, meutikui bacut kah? Ha, ipike geutanyoe. Pike geutanyoe. Jadi, barô jeuet tacok pat mantong meurumpok iéleumé apabila ureuëng nyang peukhabar iéleumé nyoe ureuëng nyang siqah dan ucapan-ucapan gobnyan bermanfaat. Nyan jeuet tacok. Man kana lom tadeungoe, iéleumé nyoe meunyoe nyang gét adak bak babah asée jeuet tacok. Man peue nyang ka gét that bak babah asée? Ka idroh pancuri tu kan? Nyang gét that bak babah asée tu. Ha. Nyoe. Ya, karena ureuëng peugah, beurangkapat jeuet tacok iéleumé. Nyoe keuh maka han jeuet tabeuet bak orientalis. Nyoe. Nyan i kalon nyang beuet-beuet, nyang meugurée beuet tafsir bak orientalis. Nyan teuh macam tu. Ha, na nyoe lôn tafsir, mau dengar tafsir yang tidak pernah anda dengar. Ha. Oh, mau mahasiswa. Zina tidak haram. Hana peue zina. Hana geupeugah hareuem. Ha? Nyang na wala taqrabu zina. Jangan gata peutoe zina. Nyan geubi peutoe. Ha? Meuzina jih. Ipak gurée, soe gurée? Gurée ibarat deh. Bak sangkilan ini. Bak Yahud tameurunoe agama. Alasan jih, meunyoe nyang gét adak bak babah asée jeuet tacok, man peue teuma bak babah asée. Eh? Peue nyang gét bak babah asée? Peue nyang ka gét that bak babah asée? Ka gungung sangat? Eh? Ha. Oh, sang na ureuëng tamong. Nyan sebagai syarah. Cuma meunoe untuk pantau pancuri nyan hana meucéh lé ngon asée, kana CCTV, mak keupeue asée nyan lom. Hah? Kan sijai ureuëng, apa? Azhariyun, hah? Azhariyun yang ahli tafsir, ahli hadis. Peubuet bak orientalis, ya. Hah? Ureuëng alumni Azhar Kairo tu. Hah? Kan sijai ulama-ulama ahli tafsir, ahli hadis. Mak peubuet nyang meurunoe keudeh u Kanada nyang bak sangkilan. Kana CCTV hana peureulée lé asée. Hah? Nyoe alasan untuk jaga pancuri. Nyan ka. Nyan ka. Amma idza kana allazi akhbarahu ghaira thiqatin fala ya'khudhuhu minhu. Adapun bermula, ha, allazi, apabila nalah allazi, mana allazi nyang keu ureuëng yang memberitahu akannya seorang dengannya ilmu itu hana siqah, maka jangan diambil ia rajul akannya ilmu daripadanya si allazi nyan. Nyoe nyang peugah jih han jeuet tapeucaya jih. Han jeuet tapeucaya. Eh? Ka lheueh tatre geutanyoe, macam tatre. Teungku-teungku, péng langkée singoh rabah, hana peugah-peugah. Ulôn tuan, ulôn tuan, lamari, ulôn tuan, ulôn tuan. Cuba-cuba tangan. Hai zan idin, boh kiban ka zan idin, jih si ureuëng gasien. Mangat that lagée nyan zan idin. Sabe-sabe tazan idin péng gob, 200 ribée tazan idin. Hana meunan. Na surah zan idin. Na. Hah? Ureuëng hana i rumoh. Po rumoh hana. Boh limeng. Adak tacok. Nyan geubi tapeugah treuk. Nyan jeuet. Ka adat neubi boh limeng dua boh, adat tacok 20 boh, dua boh cit. Ha, ya? Neubi breueh dua neuk, man dua neuk breueh ho neuk tagun. Dua neuk nyang ka buruk huruf. Ha, hana cit oh neubi boh limeng dua boh, nyoe ka dua boh guni, nyang ka kali dua boh. Ha, nah, ka meunan. Jadi, Apabila nyang peukhabar iéleumé nyoe ureuëng hana jeuet tapeucaya, bék cok iéleumé banyak. Ilôn han jeuet lôn peucaya kafé. Hah? Ilôn han jeuet lôn peucaya Yahudi. Meunyoe iéleumé agama, ilôn han bak Yahudi. Nah? Oh, malém keudeh. Hai mana malém ureuëng na iéleumé kah? Ka keu malém ureuëng mah. Na, na ilôn. Hah? Meunyoe iéleumé agama han ilôn bak Yahudi. Hah? Cuma meunyoe na cara-cara peugét seunjata jak peurunoe tu. Hah? Nyan tatimang-timang ilée ben tu ka seunjata makan tuan. Nyoe seunjata makan tuan, bék cit. Hah? Bék. Tu ka na beasiswa waroe nyoe tu ka u Tel Aviv. Tel Aviv. U Afif, u Afif. Hah? Afif. Afif. Ha, ibu kota Yahud, ha? Ya, wah? Ibu kota Yahudi, ya? Tel Aviv. U Afif, u Afif, u Afif. Hah? Ibu kota keudeh nanggroe Yahudi deh, bak u nanggroe jih. Ampôn mantong, woi, keu macam-macam tu lagée ureuëng-ureuëng tanyoe nyang ka awai. Tiada Tuhan kecuali Tuhan itu sendiri. Mampu tra nyan ka. Antai maté meungoh di tuboh. Angoh. Ka luwah wawasan lagée nyang ka lheueh peugah beureugon. Di pak gurée tu. Nyan. Nyan ka. Walau anna rajulan sami'a hadisan au sami'a mas'alatan fa illam yakunil qail siqatan fala yasma' ay yaqbala minhu. Nah, neupeugah, jikalau bahwa sungguh sidroe ureuëng agam, ideungoe nyang ureuëng agam nyan akan saboh hadis, ataupun dideungoe nyang ureuëng agam akan saboh masalah, fa illam yakunil qailu siqatan, maka jika tidak adalah ureuëng yang mengatakan nyan, si qail nyan itu yang siqah, ureuëng yang terpercaya, fala yasma', maka jangan, apa nyan, jangan mendengar ia. Tujuh ayat bala tu. Amdeh beuna kata lain lah. Fala yasma' ay yaqbala, maka, tapi kurang nyan. Hah? Minhu. Fala yasma'u, maka bék deungoe ia. Wa amlih wa alla yaqbala, nyan, tang na ataf nyang tinggai. Hah? Wa alla yaqbala, nyan. Fala yasma'u. Wa alla yaqbala, amlih sang meunan. Dan bahwa jangan diterima ia daripada nyang si qail. Nyoe meunyoe hana nyoe umput i'rab. Maka hana bék deungoe ia akan bahwa. Tapi kurang. Bék tadeungoe tateurimong, kan kurang. Bék tadeungoe akan tateurimong. Kurang. Tapi jareueng-jareueng lagée nyoe apa? Jareueng-jareueng meurumpok kalimat meunoe. Hai, nyoe pi baru takheun nyoe kitab nyoe. Hah? Kon jareueng. Geutanyoe hantom tabaca kitab. Hah? Tapeugah jareueng geutanyoe. Igob ka hék baca lagée nyoe. Nyoe pi lagée haba nyan. Pokok jih hana meungaku kureueng droe jih. Nyoe pi salah cit nyoe. Hah? Bék lé tapeugah hana beutôi nyoe. Geutanyoe hana sép antinoe. Jadi, meunoe keusimpulan nyoe. Apabila sidroe ureuëng agam ideungoe saboh hadis, ideungoe saboh masalah, kemudian nyang peugah nyan hana siqah, nyan bék tadeungoe dan bék tateurimong ata ureuëng nyan peugah. Ha? Boleh. Cuma meunyoe le na jeuet keu sesat ureuëng, meunyoe tateujiek ikeue aju tapeugah hana patéh. Eh? Nyang ka abéh peurahô ureuëng dum. Na seubahagian bakong mangat keu geutanyoe. Watée geupeunyoe ateueh geutanyoe bék barangkaho ju. Nyoe bék kon nyan. Teujiek nyan. Teujiek. Nyoe ka geupeu-eu ateueh geutanyoe, padahai kon meuseu. Nyang ureuëng laén na nyang fanatik geutanyoe. Ideungoe lé gob. Lôn Teungku Abu Lam Syahid ka neudeungoe. Peue lom geutanyoe nyoe? Ha, ata Abu Lam Syahid. Lôn Abu neupeu. Peue lom geutanyoe? Nyan jih tanyoe. Tanyoe harôh teugas tanyoe. Hah? Kon nyang droen peugah Abu. Kon Teungku nyang kon. Hah? Bèk geutanyoe anggô iték asé meuruwa. Ha, taipa anggô, anggô aju. Ha? Taipa asé, asé aju bèk. Beuna beujih tu. Beuna beuistiqamah gitu. Nyata nyan pih dari nyoe. Dari wirid geutanyoe tiga nyang tapajoh göt maka beurani. Ureueng pakon geutanyoe hana beurani amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf dah teujeuet. Sebab watèe tapeugah nyang ma'ruf, biasa ijok ma'ruf cit. Ya? Ijok ma'ruf geutanyoe. Hah? Ijok ma'ruf geutanyoe. Ha, putai kheun. Na istilah bahasa Arab putai. Ijok amplop, na istilah lam bahasa Arab. Ni istilah roe. Teuma meunyoe tapeugah nyang mungkar, salah-salah han ijok. Ijok woe ju. Hah? Ijok woe ju. Han ijok. Nyan lagèe almarhum Abu Nyala Haji Nim, peulaku Wahabi. Di Wahabi nyoe, gadoh geupeugah hana, han jeuet mulod. Han jeuet nyoe bid'ah, nyoe bid'ah jih, samadiyah nyoe, samadiyah jih. Ya undang tu nyoe, insya Allah, ustaz. Ureueng Jeunieb ka lagèe droeneuh. Eh? Ka lagèe droeneuh. Ai ka hana jeuet, ka geupatéh hana jeuet. Hana keuneuk suboh, hana mulod. Geuék geupeugah jroh, ka lheueh kode. Nyang beurokée ejek-ejek. Nyan ureueng pesantren. Nyang kulhu cit ngon mita péng. Meukat agama, mita péng agama. Na bak Rasulullah lagèe nyan. Ha, hai taseumeubeuet madrasah ka ijok seudeukah, Teungku. Peue hai seumeubeuet teuma? Pokok jih haba-haba peue saja. Peue hai seumeubeuet nyang teuwoe, nyang amplop seudeukah. Icôm jaroe lom. Ha? Ya, jih na soe com. Jok seudeukah lom. Ha? Bak ureueng maté, baca kulhu, gob meuninggai ayah, itu mbok péng. Ejek-ejek. Haba-haba meuri, kon haba meuri cit laén-laén. Buet ju almarhum Abu Nyala. Nyoe ustaz, ka jeuet neujak u Jeunieb, ka jiteurimong aliran droe. Ka jiteurimong. Ka lheueh kode bak aneuk muda. Bang, assalamualaikum. Na kheueh lôn ulama Muhammadiyah, Muhammadiyah. Eh? Peugah haba aju, kram-krum aju gadoh ureueng, sidroe-droe, sidroe-droe gadoh. Eh? Sidroe gadoh. Sidroe-droe gadoh. Dudoe ka keuba keunan bak jalan juga preh moto. Dari moto ka keu ustaz, makasih. Lagèe ustaz peugah, memang taba agama, beuseunang, beuikhlas, bèk tahara keu péng. Kamoe hana sempurna, ka lheueh ustaz jak. Singoh meurumpok dekat peulagèe kèe. Almarhum Abu Nyala. Eh? Keutan peulagèe kèe nyang kujala droeneuh. Kon, utang donya, tabri donya aju, bèk meukarat-karat akhirat ni. Nyan kalon. Nyan ka. Jadi nyan beuringan. Ka kah? Ho kalon bèk tateurimong, illa ayyakuna qaulan yuwafiqul usula. Fa yajuzul amalu bihi wa la yaqau bihil ilmu. Kecuali bahwa na ianya ucapan nyan sesuai dengan kaidah syariat. Maka haruslah beramal dengannya kaidah nyan, dan hana jatuh dengannya oleh ilmu. Nyan meunoe. Nyang gobnyan peugah sesuai dengan syariat, nyan jeuet tamai. Tapi nyan bèk tacok ileumèe ata gobnyan peugah. Kon karena gobnyan peugah, keuneuk peugah. Karena nyan sesuai. Sesuai dengan syariat. Tapatéh. Ya? Dak kon gobnyan peugah, lagèe nyan cit tatalulu. Ha, tatalulu. Hai peugah rukon iman limong peukara. Hah? Mai ureueng jih si jibrok that kai, sulet that, jeuet peucaya, peugah limong peukara. Nyan tapatéh cit, jeuet tapatéh. Ha, jeuet tapatéh. Ha, karena nyan sesuai, ha, ngon syariat. Kan? Man keunan cit hadis, peue hadis, peue haba Saidina Ali. Ho, nyan ho tahamal. Unzur lima qala. Wala tanzur liman qala. Takalon lagèe nyoe peue teuma peugah. Bèk takalon peue teuma peugah, keu ureueng peugah. Nyan peue teuma? Asar, eh? Haba sahabat, eh? Eh? Nyan kiban teuma nyan. Hai lagèe haba nyan cit. Meunyoe nyang ipeugah nyan ata göt nyoe. Tapi tiap beuet, bèk tiap beuet bak ureueng nyan. Eh? Bèk tiap beuet. Tadeungoe mantong. Beutôi nyang jipeugah. Beutôi nyan kon karena jipeugah, karena memang ata beutôi. Cuma roh teubiet bak babah jih. Nah. Eh? Roh teubiet bak babah jih. Adak teukeudi kon jih ureueng laén peugah, nyan cit. Ha, kan? Nyan keuh. Wa kadza law wajada hadisan maktuban aw mas'alatan, fa in kana muwafaqan lil usul, jaza lahu an ya'mala bihi wa illa fala. Meunan cit, jikalau didapat ia akan saboh hadis hal keadaan yang dituliskan, ataupun akan saboh masalah, maka jika na ianya hadis atau masalah nyan itu sesuai bagi kaedah agama, usul, niscaya boleh bagi seorang beramal dengannya hadis nyan. Wa illa hana hanjeuet. Nya, hadis nyang tareumpok bak ureueng nyang hana jujur meunoe. Eh? Ha, tapi sesuai, ureueng ta cross check bak gob beutôi. Ha, nyan jeuet tacok. Nyang jeulaih hana jeuet peumadang ilèe. Nyoe tadeungoe mata nyan. Ha, sebab pih ka hana tapike cit nyoe. Ha, sebab na ladôm ureueng sadar keuh. Karena teungku, karena ureueng malém. Hi malém. Hah? Penampilan-penampilan malém. Dan na ladôm sadar. Ileumèe hana sinan. Hah? Hana seumeubeuet. Meuratéb-ratéb mantong, hana sapeue. Biar na sadar keuh. Ladôm karena geupike, oh, hana beuet sinoe. Nah, nyan tinggai geujak mita, geujak ikot drah paleng. Jadi, hanjeuet cit beurangkaho tapeutabeue. Ya, jeuet keumpeueng kawé. Hah? Jeuet keumpeueng kawé cit cara-cara lagèe nyan. Nyan ka. Wa rawa Abdurrahman bin Abi Laila an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, man haddasa bi hadisin wa huwa yara annahu, pun kadzibun, fa huwa ahad. Geurawi lé Abdurrahman bin Abi Laila daripada Ali bin Abi Thalib, sahabat, ha, sahabi, ha? Bahwa sungguh, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, ya Nabi, "Man haddasa bihadisin," bermula si man yang diriwayat ia man dengan saboh hadis. Ha, kan? Wa huwa yara, dan dia nyan man ikut kalon dia. Oh, yang dia nyan seseorang pun dia nyan man. Dan bermula dia seorang itu yang berpendapat ia, bahwa sungguhnya hadis nyan itu sulet, dusta, hadis palsu. Fahuwa ahadul kadzibaini, maka dia nyan man itu salah satu daripada para pendusta. Jadi itu pun ipeugah cit hadis nyan, tapi nyan hadis palsu. Itu pun nyan kon hadis. Hah? Tapi peugah cit hadis. Nyan jih pendusta. Nyan bèk tacok agama bak ureueng nyan. Cuma meunyoe hana muphom, tapeugah laju nyoe hana tijak lé, hana teuingat lé hadis lé kon. Hah? Teuma nyoe na kalam nyoe kalam göt. Dikeudi pukon pih kon hadis, nyoe göt ka tutoe nyoe. Ya, meunan mantong bèk tajih laju. Ulôn itu memang tateupeue nyang kon hadis. Ka lheueh tabaca-baca lam kitab kah? Kon hadis meuseu kamoe soe kheun nyoe. Ha, mé ureueng tanyoe nama bahasa Arab keu hadis mandum. Ha, nyoe ilôn manyak-manyak lôn bèk ilèe peue laén. Meutulisan bahasa Arab han jeuet, han jeuet di barangkaho. Hah? Cok tapeuduek bak dalam. Padahai koran Arab. Beurani awai geutanyoe keu Arab. Han jeuet tiep-tiep meunan. Mulia. Ya. Ya, wallahu a'lam. Nyang laén hadis dhaif kiban tu, Pak? Hadis dhaif ka jeuet tamai. Ilôn hadis dhaif nyan, yakin lôn keu hadis dhaif ngon peundapat profesor nyang dong, nyang teuingat sira dong. Gah asai-asai. Hah? Hah? Kan jeuet tamai, bèk beukabeh hadis dhaif nyoe, ata jeuet. Hah? Ata jeuet. Cuman ka nyang han jeuet masalah akidah. Masalah apa? Ibadat nyang pokok. Nyoe ateueh nama fadail amal pakon mah. Nyoe bak han jeuet amai, pat peundapat nyang han jeuet amai ngon hadis dhaif. Nyang keu Wahabi nyoe keu nyoe jih. Ban sama dhaif ka kon hadis jih. Jadi harus beda antara hadis dhaif ngon hadis palsu. Nyoe hadis palsu jih kon hadis. Peue meucéh jih peugah. Hai, dhaif hadis Nabi, ngon tutoe kah 1000 goe mantong gét, mantong jeuet peucaya hadis-hadis dhaif nyan. Hah? Nyoe sang-sang ka hebat dak jih. Nyan inan nyang tadi, nyang peulaén hadis Nabi sang-sang haba jih ka kuat that. Hah? Ié babah ngon ié sama cueng bèe. Peue tajih tanyoe. Dia tacom ié babah pih lagèe ié bèe. Sang-sang ka hebat that geutanyoe. Ina ai dali roh lôn beureugen lôn keu ureueng lagèe nyan. Sang-sang bangka hadis dhaif ka kon hadis. Ya kan? Nyang ka geupeusahih lé Bukhari, Muslim sahih. Lom bak jih ka laén. Oh. Hai, tapike ni, peue ta makhluk-makhluk, lauta ya pam, lauta. Hana adab bacut. Hana adab geutanyoe, meunyoe reutak. Bukhari daya nyan. Imam Bukhari dia sungkil lé geutanyoe. Soe geutanyoe, soe nyan. Peue geutanyoe akhé jameun nyoe peue ta tarawih hadis. Kan taduek tabaca-baca. Itu ka lagèe model peugah skripsi lagèe nyoe, ya. Skripsi ata Ciputat tapeugah geutanyoe sinoe. Hah? Ata bacut sapat tacok, wah. Ya, ini, kupersembahkan untuk dua orang tuaku. Ata gob pun dah persembah. Ha? Untuk adikku tuléh nan kah? Guruku, mandum ata gob. Mandum ata gob. Nyan. Bèk, ya, peutabeue hadis laén. Nyang memang nyan jeuet tamai. Tapi meunyoe kon ka palsu, nyan cit ka kon hadis. Ya, nyan ka man kadzaba alayya muta'ammidan kah? Eh? Ha, ya sengaja, ya meusulet-sulet ateueh nama Nabi. Ha? Falyatabawwa maq'adahu finnar kah? Keudéh lam neuraka. Meunyoe kon hadis, kon hadis. Meunyoe Yakin lôn lumpoe bu kurong kali ngon profesor lawét nyoe. Eh? Ha, walaupun prof, nanti duek anggô-anggô lé. Yakin lumpoe bu kurong kali ngon kah. Geutong seubayang, seubayang tahajud, baca Quran, geuéh leumah rahasia dum. Nyang gét-gét. Hai nyoe, meurunoe tafsir, meurunoe hadis di bak orientalis. Hah? Ha, gurèe awak nyoe kan meusanad ngon nyan si gurèe Muhammad bin Abdul Wahab, kan meusanad ngon soe nan. Kan na lom nyang Yahudi. Na, pu, Hepper pun na, hang pun na Yahud. Na cit ulang sejarah. Hah? Na, meusanad keunan. Ata cicok awak nyan. Ha, ya Amerika pi cok cici utak ureueng beuliberal. Nyang icok lé Cina pi beukomunis pikiran, icok ibi beasiswa. Ipasoe ata jih. Icok lé Syiah, ipasoe ata Syiah. Di Ahlussunnah soe pasoe teuma, meunyoe na tajak u Yaman bak Habib Umar keudeh. Hana beasiswa deh. Hana beasiswa. Dewa nyang bak Habib Umar ka hana titel. Hana LC. Ha? Itu na LC i luwa cit. Na LC lam cit. Ha? Lam cot. Lagèe lôn awai. Ha? SI. Na teungku, na ureueng geutanyoe sidroe. Ka nyan baleue S1. Bangga that bak peugah. Ka lheueh wisuda, alhamdulillah sudah selesai S1, irong deungoe geuh. Ha, kan, ha, ka selesai, mantong SAG, ya. Ha, Sarjana Agama Islam. Ha, irong S1, SAG, ilôn SAI. Nah, nanti dia lé ureueng putra SAI, Sarjana Agama Islam. Nah, watèe konflik dan tentera apa itu SAI? Samalanga Aceh Indonesia. SAI. Hah? Trép nan lôn nyang bak media, SAI, pat meurumpok di teulian. Untung na ada mita nyang lam dit, lam lumpo ada peugah, lagèe ureueng meurumpok jeuet keu murji lam lumpo. Itu titel, titel, titel lam lumpo peugah. Sang-sang ya aju, busuk bajèe, syurban, ubé-bé sangé lah ya. Janggo, pusat banyak. Ya aju, titel nyoe keu lôn. Titel pun Samalanga Aceh Indonesia. Tentu tak pupak kaba lah. Dah punya haba. Wallahu a'lam.